Nanang ngukup dobel. Ngukup dobel itu? Nganang. To ba teka ba nak maudeng jejater ke rumah sakit. Nyama uli ja? Nyama uli Negara. Ngetok pintu, mapakaian adat Bali, tok, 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 gitu. Om Swastiastu, Jero Dalang, kéto nyama uli Negara. Au, Nanang. Om Swastiastu. Dadi ngregeh. Mempus. Nawegang tiang Jero Dalang, tiang puniki nak saking Negara tiang. Tiang sampun nika polih ka jeron Jero Dalang di Blayu, Jero Dalang nak nika kuliah di rumah sakit. Nika tiang mawinan mriki tiang nak ngelah sesangi nika. Jagi nuur wayang cemblong. Pang Jero Dalang mrika nyén ka jagat tiang wayang ringgit. Mangkana Nanang. Duh, sorry, Pak. Tiang mempus, tiang idang kan ngewayang-wayang lén, Pak. Mangkana nyama tu? Aduh, Jero Dalang diolas, diolas, becik-becik pada sana. Diolas, Jero Dalang ampun mabaos kéto. Yén sing Jero Dalang sing ja mamayah sesangin tiang, kopi utang tiang jeg mrika, kuda ja mangkin bajak né, kéto lah. Ngomongin bajak? Au. Mana Nang? Pis tinggal. Au, ngerenyit Nanang bangun. Engsap kén awak maimpus. Oh, kéné salina, Pak, kéné salina, Pak. Yan kénten ya, kéné solusi, Pak. Pang sama-sama jalan, kénten. Sesangin Pak pang mabayah, gelem tiang masih pang mabayah. Tiang jeg wayang mangkin ka Negara, Pak nya maimpus riki ka kejang gue. Mangkana nyama di Negara, yék macucun jaler macuat. Cara kidang temprat ngedejit. Pintun rumah sakit Tabana pantinga dablak. Artinya, kesugihan, arta brana tak ubahnya bagai bayangan kita. Yan raga ngepung bayangan raga selalu, bayangan pun akan lari dari kita. Tetapi sebaliknya, kalau kita lari dari bayangan kita, bayangan pun akan selalu mengejar kita. Catatannya, kéngkén, kéngkén carané pang nyak lawati ngepung iraga. Angganing raga mamancing di pasihé, pang nyak bé ngalih sangket, kujang sangkaté. Kujang, jén umpan, pang nyak pipisé ngalih raga, kujang awaké. Kujang, jén ketrampilan, jén kebisan. Yén suba cai ngelah ketrampilan, yén suba cai ngelah kebisan, sing kéweh cai idup. Oh, kéto, Nang? Kéto, to né penting jani. Maka Nanang ngorin cai di nu né ci cenik, bang Nanang ci melajah, jangan sia-siakan kesempatan untuk melajah, kejar ilmu sebanyak-banyaknya, kejar pengetahuan setinggi-tingginya. Pang ada angon bekel untuk mengarungi bahtera hidup rumah tangga ke depan. Oh, gitu? Oh, rumah tangga itu tidak hanya cukup karena cinta saja, tetapi juga perlu dengan materi. Materi itu iraga harus dapat dengan halal, pang nyak harmonis keluarga ke depan hidup bersama anak dan cucu kita nanti.